Margogo asi sian hamu paidua ni hasuhuton di sintuhu ni ulaonta di parnangkok ni mataniari on. Naung matua do hape laenami Ompu si Josua Doli, na titir maranak, titir marboru, marpahompu sian boru, jala na saluhutna ibeberenami manang boru ni laenami on marhasohotan. Molo pe angka berenami baoa ndang adong dope na hot ripe, i do dos ni roha ni angka raja mangkuhul goar ni ulaonta, ulaon sari matua. Asa di parnangkok ni mataniari on, tapatupa ma adat parmompoon tu laenami Ompu si Josua Doli. Anggiat ma antong marhite on i digokkon dohot joujoumuna. Molo matua natuatua, naeng ma paboaon tu donganna natuatua, tu dongan tubu, boru, raja ni dongan sahuta, nang di hami angka hulahula dohot tulang saluhutna. Songon i ma nangkin huhoasimuna, jala dilehon hamu ma partingkian on tu hami. Dos rohanta di hita na mardongan tubu laho mangaturhon acara. Parjolo ma tapasahat saput manang parjolo ma hita mandok. Anggiat mompo angka na uli, mompo ma angka na denggan, ditumpak asi dohot holong ni roha ni Amanta Debata di hamu saluhutna angka na mardongan tubu, songon i ma antong gomparan ni laenami on. Ima tutu. Asa di haroronami nuaeng dison, ro ma hami pasahat adat sian hulahulamu marga Siagian laho pasahathon saput, i ma hombar ruhut ni habatahonta i. Asa on pe ro do ho abang, ro do ho dahahang, na sian bona ni pasogit nuaeng, hatahon hatam asa tapasahat saput ni laeta. Molo taruh, taruh tadi kata. Ya, kita, misalnya, hita bertemu bekas ni laengku na bujang. Molo huingot do laengku, hami dalam dongan na saleleng on. I do sahat olo ia ro tu kota Medan on mamereng laengku. Na mulai ro tu Janji Maria, i jabu nami do laengku. Jala guru do imana i SD nami. Simaremare. Simaremare. Jadi hinorhon i sada tu dolok sada tu toruan do hami tetap songon na marhahamaranggi. Jadi i do ndang tong do hami manang do dia. Parlao ni laengkon. Tong i paboa tu ahu manang songon dia langkana. Ai ahu so na boi be morok. Tu paramanna do i, ipasahat. Jadi i pe naeng tu hamuna angka ibeberengku. Marsada hamu. Tarlumobi tu ibeberengku na tolu. Nian anggo umurhu si Sami nga ganjang. 33 taon. Sugari naung rohana mangoli. Ba nga marpahompu anak, marpahompu boru laengkon. Jadi alai i dope haroa raha ni marhuaso i. Anggiat ma nang tu joloan ni ari on asa mangkilap sian na dao, manjou sian na dolok. Asa tumibu hamu na tolu marhasohotan. Ate, i do naeng i. Jadi i do, jadi hupasahat tu hamuna dongan tubuku. Asa. Pak Jono, Pak Jono. I do, jadi dak pola saja nasib potong. Dari jauh kita. Jadi lae, hupasahat hami saput. Anggiat ma manaput na uli on, manaput na denggan di angka pomparanmu tu joloan ni ari on. Sahat-sahat ni solu ma pasahat tu bontean. Nunga hupasahat hami saput on. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Horas ma hita. Pasahat ma. Na sari matua. Di parnangkok ni mataniari an tutu. Nga masuk bapa on sonari tu jabu-jabu na so pinungka ni tanganna. Nga ro nangkin hula-hula pasahathon ulos saput. Sai manaputi na uli angka na denggan ma i tutu sude tu pomparan ni bapa on. Jadi tu hamu angka ibotongku dohot anggingku, on bapa on pargareja do on. Nga sonang be on. Ndang na dong bosan hita pature-ture na marsahit. Alai hamu angka ibotongku, alana pajonok-jonok do hita i jolo jabu on i. Hupabereng-bereng do angka ibotongku, marganti-ganti do hamu mangurus bapa on, nga hampir 2 taon lobi tutu bapa on. Na so boi be merek sian podomanna, songon i dohot anggingku sian poda ni mana ma na manetap manjaga bapa on. Jadi sidohononku tu hamu, unang pola be tapasahat ma sude tu Tuhan i. I do pangapul na sumurung. Ianggo angka ni on sisolhot annon, holan tataruhon annon bapa on tu parsatongkinan i, na marsirang do hita sude. Jadi sai anggiat ma tutu nang tu angka anggingku dison nuaeng. Nang pe sidohononku tu anggingku, ai molo tung ro ni ahu ma tung tingkina hamu marhasohotan. Ro antong mandapot cukup tulangmi, baru tulang, nimmu tu tulangta on ate. Anggiat ndang sala i da boa. Dongan sarimatua tutu bapa on, ba songon i ma nang tu hamu angka ibotongku dohot anggingku. Sai tu gabena ma hamu angka na umposo. Sai Tuhanta ma na mangaramoti hita annon sahat di na mangulahon adat parsarimatuaon bapa on. Suang songon i na tataruhon annon tu Toba, sahat tu na mulak hamu sian Toba tu jabu on dohot mandapothon angka tano marsirangan. Na sarimatua. Dison ro do hami sian hulahulamuna Siagian, tarlumobi na adong di sektor on. Mandok hata i ma di siala na marujung ngolu laenami on. Ia laenami on sasintongna nunga dijalo hasahaton patuaon. Dilehon Amanta Debata do di ibana umur na ganjang. Tirtir maranak, tirtir marboru, marpahompu sian boru. Asa pangidoan tong tu Amanta Debata, sai disahathon ma di hamu sude pomparanna lobi sian sangap ni lae on. Laos di manogot on ma tong mompo lae on tu jabujabuna na so pinungka ni tanganna. Asa pangidoan tong, mompo ma na uli, mompo gabe, mompo hasangapon di hamu bona ni hasuhuton nang di hita di liat na lolo on. Asa songon na nidok ni situatua ma dohononnami, berga batu ni rumah, berga do batu ni sopot. Nunga gabe tong laenami na sarimatua on, nunga gabe ma tong hamu angka pomparanna na umposo. Asa pinantikhon ma bosur di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka sude pomparan ni laenami on, sai tusi ma dapot parsaulian. Asa di na patua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do tong sibahen tua, sude ma hita tong juara na torop di parorot. Asa Debata na mangalehon tingki dohot hahipason di hita, boi padopadop amangboru desa. Ia hamuna pahompunami, angka berenami khususna. Angka so sala, tolu hamu baoa, ualu boru ate. Ia amangboru on, bapakmuna on, tamasuk do donganku saporuman na marjanjang garian. Akhir tahun 50-an do awal 60-an. Songon na nidok ni amangboru nangkiningan, amangboru on pe rap saporuman do nasida. Jadi parjolo ma amangboru on di jabu ni Bapa Uda di Lapo goarna, na paduahon di jabu ni Ompu Sipangadian di huta. Jadi jabu ni Ompu Sipangadian ma hami rap dohot Amang Uda Sisahata. Jadi di hamuna pahompunami dohot berenami, anggo ahu mandokkon amangboru on nunga so matua. Huboto dope ndang mangoli dongan pahompu sian. Alai anggo sian pambahenan nunga so matua. Jala nunga marumur 70. Meja na bulu, bulu na sian Alkitab dua.